Na kaminda pa selebrashon di Dia di Bestia, nos di Purina ken honra nos maskotanan ku ta duna nos amor i seguridat tur dia. Den e episodio aki nos lo konosé kon Jewel a impaktá e bida di Jeneidi. Buen dia, mi nomber ta Jeneidi Simolet y esaki ta Jewel, mi chonky monkey. Jewel ta un shelter doggy, el a sali y drenta por lo menos dos biaha. Animal Shelter Aruba a urgi un hende pa adopta Jewel, nan a post su potret y den e potret el a mustra sumamente tristo, manera cos cu e tabatin mester di un tiki amor. Y manera cu mi mama a wak esaki, el a mustra mi y obviamente ami cu mi curason moli cu ta gusta cacho, gusta bestia, no por a resisti, anto nos a subi auto bay wak e. Nos a adopte di biaha. E tin un tiki problema cu confia hende, pero nos tawata dispuesto pa tuma e challenge aki y dun'e un hogar. Joel a yega kinan, e ta tuma refugio na un outo ku nos tabatin patras den kurá pará. E bou e ta ta drumi, e ta pasa su dianan. El a dura ami un aña i mei, mas o ménos, pa Joel por a konfia ami, pa el a bin seka mi. Mi tabatin maskotanan anteriormente, pero realmente dor ku Joel tin asina hopi tempu ku mi, bo ta siña. Stima un ser ku no por papia, pero ku bo konosé asina bon i e tambe konosé abo asina bon i e ta realmente pone bo pensa ku di bèrdat amor no tin barera. Mi a take it upon myself pa hasi, pa purba di dunele mas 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 mihó bida ku mi ta por. Mi a zòrg pa mi kuminsá dunele. Kumindanan di mas kalidat, pasobra mi kier biba mas largu posibel. Mi a kuminsá kumpra e Pro Plan Bright Mind, dor ku Bright Mind ta spesialmente pa kachónan di edat. Bo maskota ta parti di bo famia, pasobra un maskota ta un ser hopi sentient, e ta sinti, e ta stima, e ta sabí. Vooral kachó ku ta domesticated, pushi tambe. Nan mester di mesun hopi kariño, amor i atenshon. Si bo mira un kachó riba kaya ku kisas bo ta wak e tin set, si bo tin awa bo por dun'é un tiki awa òf at least bo sa pasa man riba su kabes, karisi'é un rato, dun'é un tiki atenshon. Aruba, mi kier a desea boso un felis dia di bestia di parti di ami, di Brandy, Sawi mi pushi i mi baby kinanan ku yama Joel.